Tere siis kõigile minu poolt. Mina olen Kaisa Viljar. Mina olen arst-resident siis veel dermatoveneroloogia erialal. See tähendab seda, et veel on aastake spetsialiseerumist jäänud. Tõesti, Liisaga seob meid juba pikka ajalugu, et ma eelnevalt siis enne, kui ma arstiks läksin õppima, õppisin Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis õeks ja sellest ajast peale siis kohe päris esimesest kursusest oleme me Liisaga kokku puutunud ja mul on väga suur rõõm, et nii imearmas inimene on minu teele sattunud. Ja vaadates, missugust tööd ja panust praegu Liisa teeb, siis me oleme kõik väga imetleme lausa seda, mida sa teed, Liisa. Mina hetkel olen sarnaselt Liisaga, jälle üks asi, mis meid võib-olla seob. Olen lapsehoolduspuhkusel, mul on kodus aastane väike tütar ja sellepärast see teema, millest me täna kõneleme, ei ole siis võib-olla mitte ainult siis teoreetiline, vaid me tegelikult saame sellist isikliku kogemuse kastet siia ka natuke lisada. Absoluutselt, jah. Ma mõtlesingi, et ma arvan, et see tuleb jutu sees jooksvalt, et eks me selles mõttes kommenteerime, kui mingi kindel teema tuleb. Aga alustame. Äkki selles mõttes asume kohe teele. Mul on ka siin suur kell, et me ei läheks, me mõlemad oleme vist sellised, kes kipuvad hästi palju nahahoolduse fanatid ja läheme nagu sügavuti. Aga alustame üldse sellest, et nahamuutused raseduse ajal, et miks nahk raseduse imetamise ajal muutub, kas kõigil muutub, kas me peaksime seda kuidagi siis ootama, kartma, kas me saame seda ennetada, et võtame siit lahti, mis on sinu mõtted sellega seoses? Jah, tõesti, et nahk vähem või rohkem meil tegelikult raseduse ja imetamise perioodil ikkagi muutub. Et naise organismis toimuvad siis raseduse ja imetamise ajal hästi suured ümberkorraldused ja nahast küll sageli ei mõelda kui organist, aga tegelikult nahk on meie kõige suurem organ. Ja nii nagu muudes organsüsteemides on muutused, nii tegelikult toimuvad muutused ka nahas ja need kõik on üksteisega seotud, vähem või rohkem. Et naise organismis siis toimuvad raseduse ajal suured endokrinoloogilised ehk siis hormoonidega seotud ümberkorraldused, metaboolsed ehk ainevahetusega seotud ümberkorraldused, toimuvad veresoontega ehk vaskulaarsed muutused, toimuvad siis immunoloogilised muutused ehk siis immuunsüsteemi ja rakkude toimimisega seotud muutused ja need kõik on siis sellised komponendid, mis siis mõjutavad ühel või teisel viisil ka meie nahka. On siis erineva statistika järgi siis teatud nahamuutusi isegi kuni 90% naistest. Need kõigil ei pruugi olla väga tõsised muutused, ehk siis kui me lihtsalt näeme, et on natuke rohkem võib-olla karvakasvu, tekivad sellised väiksed heledad udemed, velluskarvad kuskile kõhule rohkem, siis see tegelikult iseenesest ei ole veel asi, mis võib-olla nii palju inimest häiriks, aga osadel naistel need muutused tõesti on ka tõsisemad, kui me näiteks mõtleme üsna hästi teada-tuntud venitusarmide peale või tõsise melasmi peale või siis mõnel on tõesti täitsa sellised rasedusspetsiifilised haigused. Et põgusalt võibki kokkuvõttes jagada siis need muutused, mis naise organismis raseduse imetamise ajal toimuvad, võib jagada tinglikult kolmeks. Et kõigepealt on siis need füsioloogilised muutused, mis siis ongi näiteks see, et meil tekib kerge hüperhirsutis, natuke siis karvakasv muutub, mõni sünnimärk võib-olla muutub tumedamaks. Siis teine grupp on olemasolevad haigused, mis siis võivad rasedusega seoses kas leeveneda või ägeneda. Tavaliselt need on siis süsteemsed haigused, näiteks süsteemne lupuserütematoosus või reumatoidartriit. Ja kolmas grupp haigusi on siis sellised, mis ongi rasedusspetsiifilised dermatoosid ehk siis nahahaigus, mida enne ei olnud, aga mis siis raseduse tõttu on esile tulnud, näiteks siis gestatsiooniaegne pemphigoid ehk vildõbi. Ja, see on juba selline väga spetsiifiline dermatoloogia, milles sina oled täielik ekspert, aga ma selle jutu peale, mina nägin ka seda statistikat, et isegi natuke rohkem kui 90% naistest tekivad mingid nahamuutused, mis neid siis häirivad. Ja ma ütleks siia veel lisaks selle, et need nahamuutused ei pruugi toimuda või tekkida kohe, eks ole, et niimoodi ma jään rasedaks ja siis esimesel trimestril, et see võib olla väga erinev raseduse vältel. Ja samas ka selles mõttes meil on see üks rasedus olnud ja praegu need beebikesed, titad on ju, aga naised, kellel on olnud korduvalt rasedusi, siis annavad tagasisidet, et rasedused võivad olla väga erinevad, rääkides siis nahaprobleemidest ja sellisest nahasümptomitest. Et see võib samuti olla, et mis ma tahtsin lisada.
Aga lähme siit põgusalt üle siis väga levinud probleemile akne raseduse ajal. Et ometi öeldakse, on selline ju väljendatud pregnancy glow, et raseduse ajal kõik säravad. Et mis teema on siis selle aknega raseduse ajal? Et miks see nii levinud on? Ja, et raseduse ajal siis peamiselt me räägime hormonaalsest aknest ehk siis see, miks mõnedel naistel võib see kas täitsa esmakordselt tekkida või ägeneda olemasolev akne, mõnel üksikul ka hoopis leeveneda, aga seal taustal on ikkagi need hormonaalsed ümberkorraldused, et östrogeeni tase, näiteks naissuguhormooni tase on see, mis raseduse vältel niimoodi püsivalt kasvab ja östrogen ise mõjutab rasuproduktsiooni ja kui me mõtleme kometoonide peale, akne üleüldse sellise olemuse peale, miks ta tekib, siis tegelikult see on üks oluline komponent, et see on tihtipeale see, mida me saame seostada rasedusaegse aknega. Rasedusaegne akne minu kui nagu arsti vaatevinklist on selles mõttes natuke vastuoluline või keeruline teema just nagu ravimise aspektist. Et ma hüppan nüüd korraks kohe ravi juurde, aga et kui me mõtleme rasedate peale või üleüldse ütleme ravimite peale, alustame siis sellest, siis igasuguste ravimite, mitte ainult naharavimite, vaid kõiksugu ravimite osas, selleks, et me saaksime öelda, et mingisugune ravim on turvaline kasutada või mitte, selleks on vaja suuri laiapõhjalisi uuringuid. Ja mõistetavatel eetilistel põhjustel rasedate ja imetavate naistega ei ole kuigi palju uuringuid tehtud. Kes ikka tahaks ennast vabatahtlikult mingisse ravimiuuringusse sellisel õrnal olulisel perioodil nii-öelda pakkuda, eks ole. Ja sellepärast ei ole ka väga palju sellist kindlat inimeste peal tehtud uuringut või statistikat väga mitmete preparaatide puhul, et me saaks täie kindlusega öelda, et jah, see on turvaline või ei, see ei ole turvaline. On küll sageli kasutatud loommudeleid, ehk siis on loomade peal testitud ja kui sealt on välja tulnud selge teratogeensus loomadel, siis me võime ainult eeldada ja oletada, et tõenäoliselt juhtub nii ka inimeste puhul ja teatud siis preparaadid on juba sellepärast kindlasti raseduse ajal ravimitest täiesti välistatud. Mis tähendab selles mõttes, et nad on lootele ohtlikud? Jah. Absoluutselt, just teratogeensed, eks ju, ehk siis lootele väärarenguid potentsiaalselt põhjustava toimega ja neid siis kindlasti kasutada ei tohi. Ja siis on terve hunnik selliseid halli alasse kuuluvaid ravimeid, kus me tegelikult peame väga tõsiselt kaaluma seda kasu ja riski suhet. Et kas me siis julgeme proovida või mitte ja siis on teatud toimeained, mis on pigem siuksed, ütleme nii, et pigem turvalised, et ei ole leitud ei loommudelites ega ka siis üksikutes näiteks case reportides või väiksemamahulistes uuringutes rasedatel või naistel või imetavatel emadel mingisuguseid probleeme. Et jah, me ei saa akne mõttes ravida patsiente, kes on lapseootel või siis imetavad päris nii, nagu me ravime neid naisi, kellel ei ole sellist õnnist aega parasjagu elus käsil. Kas siin sina kui nahaarst, ütleme, kui tuleb rase, kellel on selline, ütleme, väga kirge või algav akne, kas see tähendab siis seda, et pigem sa väldid ravipreparaate, sa näiteks soovitad apteegitooteid esmalt või sa võtad ikkagi näiteks nõrga saliinappe, et ütleme siis niimoodi, et kas sa nagu väldid ikkagi võimalikult neid ütleme, leebema kategooria ravimeid? See väga palju sõltub sellest, et millises seisus see patsient meie juurde jõuab. Et ikkagi oma silm on kuningas ja nahahaigused on hästi selline visuaalne valdkond. Et ma sellepärast ei ole ka alati nagu fänn võib-olla mingite läbi ainult fotode või kaugelt vaatamise hindama asju, sellepärast et ikkagi on alati pildi kvaliteet küsimuses ja muud asjad, et kui tõesti on selline väga leebe vorm, siis on absoluutselt mõistlik alustada ju sellest, kus võib-olla on riske vähem. Kui patsient on sellega soostuv või kui naine ise leiab ka nii. Kui juba tegemist on ikkagi tõsisema probleemiga, me näeme, et sealt võib-olla jääb lahjaks see, mida me niimoodi käsimüügist saame, siis vajadusel ikka on retseptiravi see, mille poole vaadata, jällegi siis kaaludes siis kasu ja riski suhet ja arutades siis selle parima lahenduse koos patsiendiga ilusti läbi, et ka tema teab, mida oodata. Siin ongi võib-olla tähtis, ma arvan, tavainimesele või kes on nagu sellest dermatoloogiast kaugem, võib-olla nagu sa selgitasid täpselt öelda, et neid ravivõimalusi tegelikult on. Et seda ma näen oma pealt, et väga kardetakse, sest rasedus on selline aeg, kus ma arvan, et ka mitteärev inimene, mitteärev naine on ikkagi natukene ärev, sest sa muretsed selle elu ja oma tulevase tita pärast, on ju, et see on täiesti normaalne ja selles mõttes veel
kes on meil väga ärev, ma ütleks, mina olin väga ärev oma raseduse ajal, siis ma muretsen veel eriti üle, on ju, asjade pärast võib-olla mida ei peaks, on ju, aga ikkagi, et selles mõttes neid ravivõimalusi on ja mina soovitan ka alati dermatoloogi juurde pöörduda. Kui palju sa soovitad protseduure, raviprotseduure raseduse ajal või kombineerid neid raviga? No see väga palju jälle oleneb, et millest me räägime, et on ikkagi teatud protseduurid, mida me kindlasti raseduse ajal ei tee. Et kui keegi tahab lihtsalt, ütleme nagu ilu mõttes nahka turgutada, siis ka seal on ikkagi väga selged piirid, et mis on need protseduurid, mida raseduse ajal on mõistlik teha ja need, millega tasub siis oodata. Et mina näiteks ravi mõttes olen pigem selline võib-olla konservatiiv, et mulle meeldib katsetada üks asi korraga. Miks? Sellel on minu jaoks nagu põhimõtteliselt 2 selgitust. Et esimene põhjus on see, et raseduse ajal võib nahk muutuda tundlikumaks, ehk siis tooted, mida sa varasemalt kasutasid ja sulle sobisid ja ei tekitanud mingit ärritust, võivad nüüd raseduse ajal muutuda kuidagi selliseks, mis sind ikkagi ärritavad või põhjustavad mingisuguseid probleeme sulle. Et sellepärast see kombineerimine on natuke selline võib-olla natuke riskantne mõne patsiendi puhul pluss. Teine aspekt on see, et kui me kasutame mitmeid asju korraga, siis me oleme alati nagu natuke segaduses, et kumb oli muna, kumb oli kana, et mis siis aitas, mis ei aitanud, mis ärritas, mis mitte, et siis on väga raske tekitada sellist joont sinna vahele. Et see sisuliselt võib-olla väga meelevaldne analoogia, aga et öeldakse, et ära tõbisena mine vaktsineerima, eks ju, et tahad gripivaktsiini teha, aga sul on parasjagu kerge külmetus. Et tõenäosus on, et suga ju midagi väga tõsist ei juhtu, aga näiteks kui sul tekib mingi kõrvaltoime, siis on väga raske öelda, et kas see oli sellepärast, et sul oli enne külmetus või sellepärast, et sa nüüd vaktsiiniga seotud mingi probleem tekkis. Et sellepärast ma olen selles mõttes natuke konservatiivne, aga jälle väga kõik oleneb, et mis protseduuridest me räägime, millised on patsiendi ootused ja kui palju teda üldse see probleem häirib, et ma armastan nagu arstina hästi palju läheneda pigem selle käsitluse alt ja ma tean, et sina ka, Liisa, oled pigem selle koolkonna poolt, et me võime ju nagu arstina või ka esteetilises meditsiinis mõelda, et mida kõike võib teha, aga võib-olla tasuks alustada sealt, et mis on üldse patsiendi selline kõige suurem mure, mis on see, mis teda häirib, millised on tema ootused ja siis vastavalt sellele koos temaga töötada välja mingisugune realistlik plaan, kas siis ravi või protseduuride osas. Ja, absoluutselt. Et hetkel sobivad ja nii-öelda ka kliendile, patsiendile vastuvõtlikud asjad. Täpselt. Aga nende protseduuride juures ma kindlasti ka lisaks selle, et me peame arvestama, et sa ütlesid, et nahk võib olla tundlikum raseduse ajal ja imetamise ajal samamoodi, aga samamoodi me peame arvestama suurema kõrvalnähtude riskiga. Just. See on ka vist, kui nüüd hüppame hüperpigmentatsiooni teemale võib-olla, et ma arvan, et see on üks peamisi või suuremaid ohte, millest ei räägita. Siis veel omakorda see, et kui tekib mingi tõsisem tüsistus ja meil on vaja reaalselt ravida, et kas me saame neid ravimeid nüüd kasutada selle raseda või imetava ema peal, on ju. Aga et selles mõttes jah, tulles nende protseduuride juurde, et neid ei tohiks üldse nagu lihtsa käeliselt võtta. Aga hüperpigmentatsioon on akna kõrval teine, ma ütleks, ma arvan, et kõige levinum probleem naistel ja see on nii mitmekülgne, et seal me räägime ju melasmast, me räägime olemasolevate sünnimärkide niisuguste tumenemisest, rasedustriibust on ju kõhu peal, mida on ka paljud naised kogenud, et mis sul selle hüperpigmentatsiooni kohta öelda on kogemusel? Ja, et hüperpigmentatsioon tõesti tekib, ma ei taha öelda, et kõigil, aga väga suurel osal, tõesti valdaval osal rasedatest vähem või rohkem. Et on see siis selline, mis on rohkem väljendunud, ehk siis põhjustab patsiendile muret, näiteks peangi silmas kõige rohkem seda melasmi probleemi või siis on see lihtsalt see, et mõni neevus, mis on olemasolev, muutub tumedamaks või pisut mõõtmetelt suureneb, et siis sellisel juhul võib-olla patsient ei pruugigi seda märgata ise, aga see muutus ikkagi toimub. Ja miks üldse see pigmendi muutus raseduse ajal toimub või aset leiab, on see jälle, et põhimõtteliselt saame jälle hormoone siis süüdistada siin. Et melanotsüüte stimuleeriva hormooni tase, östrogeen, progesteroon, need kõik annavad siis panuse selleks, et melanotsüütides ehk siis pigmenti rakkudes melaniini ehk siis selle pigmendi hulk suureneb ja osaliselt see siis on depoona või siis niimoodi varuna seal immuunrakkudes, mille nimi on makrofaagid ja seda me siis näemegi nahal selliste tumedamate laikudena, et taaskord see hormonaalne komponent või see muutus, mis siis toimub naise kehas, on väga olulise mõjuga sellele.
rasedusele. Ja kui me nüüd liigume melasmi juurde, siis tõesti jälle statistika on erinev. Öeldakse, et 50 kuni 70-75% võib vähem või rohkem melasmi raseduse ajal esineda. Ja võib-olla on oluline mainida seda, et mitte ainult raseduskaudsed hormonaalsed kontratseptsioonivahendid ehk siis need pillid võivad teinekord analoogset muutust tekitada nahas. Et ikkagi paljudel see tekib ja oluline on siis aru saada, et osadel neist patsientidest, kellel see siis tekib, võib see aasta jooksul pärast sünnitust või siis pärast kontratseptiivide võtmist taanduda ja need naised on väga õnnelikud, kellel see juhtub. Ja siis on see teine grupp naisi, kuhu mina ise ka kuulun paraku. Kingsepp on ikka ilma kingadeta, vähemalt saan niimoodi enda peal kogemusest ka rääkida, et on siis tõesti teine grupp naisi, kellel see jääb vähem või rohkem persisteeruma. Ja paraku on see selline natuke kiuslik mure, millele ei olegi sihukest, teeme ära, võtame tableti, saab korda lahendust, et hästi mõistlik on nagu kuidagi juba oma ootused seada realistlikuks, et see võib olla mure, mis jääb vähem või rohkem niimoodi laineliselt unduleeruvalt sind häirima. Tähtis on siinkohal teada, et kindlasti ultraviolettkiirgus ehk päikesele ekspositsioon on see, mis seda probleemi toob rohkem esile. Nii et päikesekaitse on absoluutselt oluline nii sellel perioodil kui ka mis tahes eluetapil. Et see melasm on selline asi, millega paljud naised on kimpus. Melasm, jällegi toon seal mingid kergemaid seletusi ka, et seda nimetatakse väga sageli raseduse maskiks, eks ole, ja siis see eristub tegelikult üsna tugevalt selle klassikalisest hüperpigmentatsioonist. Et mina ka alati ütlen, nagu sa ütlesid, et melasm on kiuslik, ta on õudselt raske nahaprobleem ja ma ei tea, kuidas mulle meeldib nimetada seda krooniliseks nahamureks. Et täpselt seesama, et ei ole seda sõrmenipsu, et siin on vaja klienti informeerida, rääkida nii koduhooldusest, päikesekaitsest, ravimitest, et see on selline hästi nagu, peab nagu mitmest küljest lähenema sellele. Just. Viimasena need protseduurid. Ja, aga võib-olla ma igaks juhuks seletan ära, et kuidas üldse aru saad, et mis siis see muutus on, et kas üldse on melasm, et sellel on tegelikult üsna iseloomulikud tunnused, et tavaliselt siis tekivad sellised sümmeetriliselt asetsevad, tasapinnalised, hästi terava piiriga tumedamad maakulid ehk laigud. Ja ta armastab siis tõesti sümmeetrilist paigutust, enamasti siis näopiirkonnas kas otsmikul, oimukohtades, ta võib olla periokulaarselt ehk silmade ümber, mõnel ka ülahuule kohal, ka lõuapiirkonnas, et see on selles mõttes üsna selgelt eristuv. Ja siin ka selles mõttes mina üha rohkem oma kliente saadan just dermatoloogi juurde melasmiga, kes töötavad nii-öelda ka esteetilise meditsiini valdkonnas, aga see on üks selline probleem, millel ma ei kiirustaks tegema protseduure või soovitama mingit jutumärkides imekreeme, vaid siin on vajalik juba see põhjalik lähenemine. Kas veel lisame siia äkki, siis ma mõtlen, kas minna nüüd päikesekaitse peale või toimeainete peale. Aga võib-olla siis, kuna sa mainisid need päikesekaitse tooted ja siis ütleme ka UV-kiirguse, räägime sellest raseduse ajal ja päikesekaitsest, mida see siis tähendab, et mitte ainult päikesekaitse tooteid, eks ole, et ütleme, kui ma proovin rasestuda, kui ma nüüd jäin rasedaks, mis see mulle tähendab, kas ma pean vihmavari ostma ja hakkama ringi käima? Mis on sinu soovitused enda klientidele? Ja ma arvan, et päikesekaitse olulisust ei ole lihtsalt võimalik nagu üle hinnata või kuidagi seda nagu liiga palju rõhutada, et ultraviolettkiirgus, kuigi meie kliimavööndis elades me nagu tunnetame, et päike on mõnus, soe, me oleme seda suve nii kaua oodanud, et tegelikult on see selline asi, mis on ikkagi kiirgus, nii nagu nimi ütleb, eks, ultraviolettkiirgus. See kiirgus on nii nagu on röntgenkiirgus, muidugi füüsikalises mõttes erinevad lainepikkused ja nii edasi, aga siiski me peame aru saama, et tal on potentsiaalselt meie DNA-d kahjustav mõju. Ja kui me mõtleme DNA kahjustuse peale, siis see kõlab juba päris halvasti. See tähendab seda, et tekivad mingid muutused, mis ei ole rakkudes normaalsed. Ja kui need aja jooksul kuhjuvad, aastate jooksul, elu jooksul, siis ongi suur tõenäosus, et sealt areneb mõni kasvaja. Ja mitte üldse, et hirmutada, aga lihtsalt võib-olla statistikast on siin oluline välja tuua, et kui me räägime melanoomist ja rasedatest naistest, siis melanoom on üks kõige sagedasem kasvaja, kui mitte, et kõige sagedasem, mida rasedatel naistel diagnoositakse. Et selles mõttes ei saa seda nagu alahinnata, et ma olen nüüd rase ja siis mu immuunsüsteem kuidagi on maagilise mulli mulle ümber teinud ja ma olen hästi kaitstud, et tegelikult see päikesekaitse olulisus on tähtis igal eluetapil, sõltumata sellest, kas ma olen beebiootel või mitte. Ja see on
absoluutselt nagu õige, et kindlasti tekib rohkem küsimusi, rohkem muresid, nahk võib olla ka rohkem tundlik, nii nagu rääkisime eelnevalt juba, et mingite toimeainete osas, et võib-olla ka päikesekaitsevahendid, mis mulle enne sobisid, enam ei sobi. Et oluline ongi mõtestada, et üks asi on see päikesekaitsetoote valik ja teine asi on siis tõesti, et me väldime tipptunnil, mis on siis tõesti seal enne lõunat ja kuni pisut pärast lõunat sellist otsest päikese käes viibimist. Et selline klassikaline randa päevitama minek ei ole minu hinnangul mõistlik ei rasedale ega ka mitte rasedale inimesele. Et ka see, et sul oleks ka see füüsiline barjäär, et sa lisaks sellele päiksekaitsele kasutaksid ka siis tõesti laia äärega kübarad, kui sa näiteks pelgad melasmi või sul juba on melasmi probleem raseduse ajal. Ja noh, kui sa oled see õnnelik, kelle suurem osa rasedusest siis langeb sinna aastaaega, kus meil Eestis on pime ja päikest on vähe ja niikuinii päevitama ei lähe, et siis ka tasub mõelda, et melasmiga võib olla seotud ka see, et me oleme eksponeeritud siis sinisele valgusele, näiteks töötame ekraanidega palju, et siis näiteks nägu on mõistlik kaitsta selliste vahenditega, mineraalsed vahendid, näiteks raudoksiid, mis siis ka selle nähtava valguse eest kaitse annab. Ja tulles, raudoksiid on sageli toodetes, mis on toonitud. Et selles mõttes toonitud päikesekaitsekreemid ja ka siis jumestuskreem mingil määral tegelikult annab selle kaitse ja sinine valgus siis mitte ainult ekraanide ees, tegelikult siis ka nii-öelda looduslikust. Absoluutselt. Sinine valgus. Kas sa soovitad enda klientidel raseduse ajal minna üle mineraalsetele päikesekaitsekreemidele või sa soovitad mõlemaid, nii keemilisi kui mineraalseid? See väga oleneb selles mõttes, et ma ei ole nagu otseselt ka keemiliste vastu. Ma ei ole see, kes soovitab ainult ühte või teist, sellepärast et see protsent, mis ikkagi imendub meil nahka, siis keemilisest või läbi naha süsteemselt siis keemilisest päikesekaitsevahendist ei ole nii suur, et see kuidagi üldse lootele mingit ohtu sellisel kujul kujutaks. Liiatigi, kui me tõesti ei ole näiteks lapseootel suvel ja me ei aplitseeri seda kogu kehal iga 2 tunni tagant, eks ju. Et see jälle väga oleneb. Aga kui jälle soovitan teha siuke väike batch test oma patsientidel, et kui ikkagi see tekitab ärritust, näiteks varasemalt kasutusel olnud keemilise filtriga päikesekaitsevahend, väikesele nahaalale kanda seda toodet ja kui see tekitab mingit ärritust, et siis võib ju mineraalsele vabalt üle minna. Et tänapäeval on meie õnn see, et meil on väga-väga suur valik vahendeid olemas. Ja kuna me tegelikult siin Eestis valdavalt oleme heledanaksed inimesed, siis ei teki ka seda probleemi, et nende mineraalsete kreemidega tekiks see valge maskitaaline või selline kerge valge kuma, mis siis ei pruugi inimestele meeldida. Mina selles mõttes ka, kuna see on, ma arvan, sa oled ka seda kohanud, see on see clean beauty liikumine, kus on siis seda, et hirmutatakse kohutavalt nende päikesekaitsekreemidega. Ja mina rahustan selles mõttes enda kliente, kes on äravamad, kasutada siis nii mineraalseid päikesekaitsekreeme. Oluline on see, et sa seda kasutad, eks ju. Just. Ja mis ma tahan ka öelda keemiliste kohta on, jah, kui sa oled ärevam, meil on mingid uuringud, siis need vanemad kaitsefaktorid, oksubensoon näiteks, eks ole, on ju, mis jah, mingi süsteemne imendumine on seal teada, samas see kogus, mis leitakse, on seal 0,000 midagi ja me ei ole üldse, see ei tähenda automaatselt, et see on kuidagi ohtlik sulle või su kõhubeebile, eks ole. Just. Ja nii, vabandust, ma korraks veel hüppan sinna, et mina olen nagu oma patsientidelt seda täheldanud ka, et mõni kuidagi läheb hästi selliseks looduse usku, siis kui on selline õrn ja oluline aeg elus, mis on mõnes mõttes väga okei. Teisalt nagu see pool, mis käsitleb päikesekaitset, et kuskil vaarikaseemneõlis on mingi SPF sees ja kunagi oli kookosõli populaarne. See on hästi oluline mõista, et see on meie kliimas ikkagi täiesti ebapiisav. Jah, seal on mingisugune SPF 4 või kuni 8 on ju sees, aga kui me mõtleme selle olemuse peale või mida me tahame saavutada, siis see on selgelt ebapiisav, et see looduslik alati ei ole selles mõttes parem valik sulle. See ei kaitse sind ja lõpuks ka sinu last sellisel viisil nagu on vaja. Absoluutselt. Ja korra mainin veel, et keemiliste filtritega samamoodi tänapäeval on nüüd uuema põlvkonna filtrid, et siin on välja toodud näiteks see dinosorb, mis on siis turvalisemaid valikuid, aga nõustun sinuga, et batch test ehk siis katsetada, vaadata, kas sa oled tundlik sellele, kas su silmad on tundlikud ja kui ei ole, valida mineraalne ja on ka inimesi, keda ei häirigi, ütleme siis need esteetilised mured, et sul tekivad näiteks pigmendilaigud ja nad ei kasuta seda. Muidugi sellisel juhul ma selgitan ka, et see ei ole ainult esteetiline mure, vaid me räägime DNA kahjustusest, aga lihtsalt tahtsin selle ära mainida. Ja ma ütlen ka enda kogemusest, et minul oli
hästi see, et tekkisid või tulid rohkem nähtavale tedetähnid ja siis näol olevad sünnimärgid läksid tumedamaks, hoolimata sellest, et ma kasutasin päikesekaitsekreemi. Et selles mõttes klientidele ka ma ütlen, et ootused selles mõttes tuua alla, et see raseduse ajal see päikesekaitsekreemi kasutamine, ta kaitseb, aga see ei ole siis mingi selline magical shield või nagu kest, eks ole, et need sisemised tegurid on niivõrd tugevad, need hormonaalsed muutused, paratamatult see pigment tumeneb ja see on selles mõttes täiesti normaalne raseduse ajal, aga ootame siis ära selle aja, kui beebi on sündinud ja see, nagu sa ütlesid, aasta jooksul, et kas nad helenevad või mitte. Just, jah. Alati julgustan, et mina ise ka olin selles mõttes natuke terviseärev oma beebi ootuse ajal, et oli üks väga nähtavas kohas üks neevus, mis muidu oli väga pisik. Ma isegi võin vaadata, kas mul õnnestub näidata, et siin on mitu neevust ja sellest üks järsku kasvas suureks ja hästi tumedaks läks ja muidugi ikka hakkad kohe siis eriala inimesena mõtlema neid kõige hullemaid stsenaariumeid, kujutama ette, et jälle julgustan, et kui sul tekib ka mõne sünnimärgi osas raseduse ajal kahtlus, siis pigem küsi, et päris kõik ei saa ka öelda, et see on normaalne ja nii on, sest tõesti seda melanoomi ikkagi leitakse ka raseduse ajal. Enamus neist on normaalne, et muidugi saab maha rahustada, aga kui su süda ikkagi valutab, kripeldab, siis mine näita spetsialistile, et parem karta kui kahetseda. Ja mina täpselt samamoodi, ma tunnistan, ma olin ärevam, ma käisin meie kliinikorst doktor Mäestu juures, kes ka tegi dermatoskoopia, kõik oli okei, aga oligi just see, et mul oli see süda rahul, et ma nägin, et mingid muutused on, aga tema sai siis täpsemalt hinnata ja öelda, et relax, et kõik on okei. Aga tulles toimeainete juurde, millest me rääkisime ka ravivõimaluste juures ja nüüd ka päikesekaitse juures, võtame siin mõned läbi, näiteks kohe esimesena toongi happed, on ju AHA, BH ja PH, ütleme siis tugeva B-ga ja nõrga B-ga. Kuidas suhtud neisse? Kas soovitad, kas on sinu arvates keelatud? Jälle selles mõttes, et hakkame otsast peale, et kui on alfa-hüdroksühapped ehk siis need ahad, siis seal üldiselt ei ole leitud, et oleks mingisugust ohtu emale või lootele. Muidugi väga suurtes kontsentratsioonides lustimist on mõistlik vältida, aga iseenesest ei ole ebaturvaline valik. Kui tahta tavaliselt nagu koduhooldustoodetes mingisugused maskid, siis see kontsentratsioon ei olegi nii väga suur, et kui me räägime mingisest ütle kohe oma mõned soovitused ka juurde, et aha, on selline grupp happeid, aga võib-olla, et mida sa soovitad, mis on sinu lemmikud äkki, et siis kui inimene äkki kuuleb seda nime, siis on võib-olla tuttavam kui ainult see aha. Ja näiteks piimhappe, eks ju, siia võib tuua, et iseenesest see väga, jälle, lemmikud on inimestel erinevad. Et kes mida eelistab, et täiesti julgustan katsetama erinevaid alfa-hüdroksühappeid. Nad ei tungi nahka nii sügavale, et võib-olla see on oluline mainida, et kui me jõuame nüüd nõrga B-ga pH-hapete juurde, siis kohe selgitan ka seal väikest erinevust, et nad ei tungi nahas nii sügavale ja sellist, ütleme, pinmist sära ja võib-olla kui on kergemad nahamured, siis see tegelikult sobib üsna hästi. Sa võid Liisa tuua näiteks oma lemmikud, võib-olla sa oled happekoorimise ise vist rohkem oma patsientidel teostanud ja oskad nagu sellest aspektist tuua oma lemmikud. Ja, ma tooksin kohe välja, et happekoorimise jällegi, kui on võib-olla sellised superpinmised, siis ma raseduse ajal, kui see on tõesti näidustatud või mingil põhjusel vajalik, siis ma neid teen. Üldiselt ma neid otseselt niimoodi ei soovita, aga koduhooldus... Ja põhjus ongi selles, et need on tegelikult tavaliselt ikkagi professionaalsetes hoolduses suurema kontsentratsiooniga kui need, mida me kodustes maskides kasutame. Aga mina kodus rasedatele soovitangi muideks 2 piimhappe ja mandelhappe. AHA variandid, mandelhappe tegelikult super algavale aknele. Et selles mõttes need on sellised turvalised glükoolhappe, mis on siis ütleme AHA-de kõige kuulsam esindaja ja tegelikult väga tõhus toimeaine, aga ta võib olla ka üsna ärritav, et siis selle ma jätaks võib-olla rasusemalt nahaga inimestele või kui on tõesti komedoone rohkem, või kes tulevad retinoidide pealt maha ja siis tahavad ikkagi mingit tugevat toimeainet, siis kuni 10% ma ütlen, et täiesti okei kasutada eeldusel, et siis sul ärritust ei teki. Just. Siis kui me lähme
nende nõrga B-ga pH-hapete juurde, siis võib-olla kõige sellisem tuntud esindaja salitsüülhape, et sellega nüüd on natuke sellised vastukäivad tunded mul, et üldiselt beta-hüdroksühapped tungivad naha sügavamatesse kihtidesse ja suudavadki siis rasuproduktsiooni reguleerida pisut. Ehk siis, kui on tõesti probleemne nahk, rasusem nahk, aknele kalduv nahk, siis sellisel juhul mitterasedal patsiendil on see ka alati nagu väga hea valik. Aga kuni 25% siis salitsüülhappest võib imenduda süsteemselt erinevate uuringute põhjal, et see on ikkagi võrdlemisi juba suur protsent, et kui mõni muu toimeaine näiteks, ma ei tea, kuni 5% ulatuses, eks ju, imendub süsteemselt, siis seal on juba natuke suuremad riskid ja on üksikuid case report'e, kus siis 3. trimestri ajal võib see siis ductusarterioossuse lootel siis, eks ju, varast sulgumist põhjustada, ehk siis kardiovaskulaarse probleeme lootele põhjustada, ehk siis see on juba nagu selline koht, et kus me jälle nagu ennist alustades mainisime, et tuleb väga tõsiselt kaaluda seda kasu ja riski suhet. Et see on ka põhjus, miks suurtes kontsentratsioonides, täpselt nagu sa mainisid, selliseid keemilisi koorimisi pigem, eks ju, raseduse ajal ei teha. Õnneks muidugi ma ütlen rahustuseks, et kes on näiteks kasutanud raseduse ajal või kes ei tea, et nad on rasedad ja nad on kasutanud seda salitsüülhapet koduhooldustoodetes, maksimaalne kogevus on 2%. Just. Et selles mõttes ei tasu nüüd mõelda, et midagi katastroofilist on tehtud, aga mul on täpselt seesama, ma olen selline kaheti selle salitsüülhappega, ma ei ole ka otseselt selle vastu, aga näiteks kui see on tõesti näidustatud ja kui mingid muud toimeained ei aita, siis ma olen soovitanud maha pestavaid salitsüülhappe baasil tooteid. Näiteks Biodermal on üks üsna tugev glükoolhappe salitsüülhappe keel, mida ma olen selleks ajaks soovitanud, et ta ei ole see kokkupuude, siis kontaktaeg nahaga on lühem. Aga üldiselt jah, ma selles mõttes tugevaid salitsüülhappe tooteid ei soovita ja tegelikult kordan neid ei ole käsimüügis saadaval. Et palun neid ka tellida. Osad tellivad Amazonist või kuskil. Et seal tasub jah ikkagi olla selles mõttes pigem ettevaatlik, et kui on näidustus spetsialistiga konsulteeritud, siis jah, ja kui on antud roheline tuli, aga omal käel niimoodi katsetama hakata ei tasu. Ja siis meil on tugeva B-ga polühüdroksühapped. Mis on siis tegelikult leebem? Jaa, just see on leebem. Jälle seesama põhjus, et ta ei tungi naha sügavasse kihti, ta tavaliselt ei põhjusta ka, ütleme, mitterasedal olulist härritust, et kellel on ka tundlikum nahk ja soovib alles alustada hapetega katsetamist, siis see on täiesti hea turvaline valik. Et ütleme nii, et sellest menüüst on see ikkagi kõige turvalisem valik rasedale ja imetavale emale. Just, aga tulles nüüd retinoidide juurde. Kõige sellised kuldne standard nahaolduses, aga mis siis raseduse ajal, et miks nendega hirmutatakse? Retinoidid nii süsteemsed kui paikselt on teratogeensed. See tähendab seda, et nad võivad põhjustada lootele siis väärarendeid. Ja kui me alguses mainisime seda, et selleks, et midagi öelda, et kas on turvaline või mitte kasutada, et meil on vaja suuri selliseid turvalisuse uuringuid, mis on eelistatud inimese peal tehtud, siis nende toodete puhul enamasti on juba loommudelites tulnud välja tõsised komplikatsioonid, kas siis raseduse varane katkemine, kas siis teratogeensed nähud, mis on siis näiteks neuroloogilised malformatsioonid, et tegelikult see on nagu täiesti selgelt saab öelda, et on vastunäidustatud ja kui me näiteks alustame tõsise akne korral, siis suukaudset isotretinoinravi, näiteks Roacutan on siis see tuntud nimi, eks ju, siis tegelikult viljakas eas naiste puhul me alati arstina kergekäeliselt mitte kunagi seda ravi ei kirjuta, me alati räägime läbi selle kontratseptsiooni olulisuse ja korrektne on siis allkirjastada arsti ja patsiendi poolt siis vastav dokument, et mõlemad on, et info on antud ja patsient on aru saanud, millised riskid kaasnevad, et kindlasti selle ravi ajal ei tohi rasestuda. Vastasel juhul seda rasedust ei saa siis lõpuni kanda. Et see on siis selline arsti vastutus selles olukorras, isegi kui patsient ei ole rase. Ja kui ta on rase, siis on see selgelt vastunäidustatud. Nüüd jälle tekib selline väike küsimus seal, et aga kui palju imendub siis sinna süsteemselt, kui ma määrin naha peale, on ju. Et okei, tabletti ma võtta ei tohi, aga mis on siis see oht, kui ma määrin naha peale? Et meil on siis retinoide erinevaid vorme.
See tähendab siis seda, et on teatud tootegrupid, mis siis on täiesti ka vastunäidustatud, et selle FDA Ameerika siis turvalisuse kategooria järgi täiesti vastunäidustatud. Noh, ka paikselt, eks ju, isotretinoin, ka tretinoinil on sellist vastukäivat infot. Adapaleen, mis siis näiteks Eestis Differin kreemi nime all, et seal on ka sellist vastukäivat infot, et on mingisugune väiksem uuring, milleni mina jõudsin tehtud, kus vist umbes 300 patsiendil justkui ei juhtunud midagi, aga samas on üksikuid case reporte, kus vähemalt 5 naisel ikkagi oli kas varane raseduse katkemine või siis olid mingid malformatsioonid lootel. Et ma arvan, et kui me selle osa patsiendile ära seletame, siis isegi ükskõik kui paha akna tal on, keegi ei taha neid riske võtta, arst ei taha neid riske võtta ja patsient ka ise ei taha neid riske võtta. Et ma arvan, et meil on nagu hea selline kokkuvõttev lause, et tõesti retinoidid võivad olla lootele väga toksilised, ohtlikud, neid me raseduse ajal ei kasuta. Ja kuna siin veel mainida, et kuna rasedus ongi selles mõttes ajutine periood, see 9 kuud on ju keskmiselt, ma arvan, et täpselt kõik elavad selles mõttes üle. Retinoidide puhul minul on see, et kui me muidu räägime siin rasedus ja imetamisaegne nahahooldus, ütleme siis sellise nagu mitte võrdusmärgiga, aga ütleme, räägime koos, siis minu arvates retinoidid on üks selline toimeaine, kus raseduse imetamise ajal läheb selles mõttes lahku, et mina ka raseduse ajal neid kindlasti ei soovita ja kes on kasutanud, võiks nendelt maha tulla ka kõige leebematelt retinooli estritest näiteks või mingid käsimüügid, et lihtsalt ei ole vaja. Aga imetamise ajal minu arvates, eriti kui me räägime käsimüügitoodetest, ma arvan, et see on okei. Ma ei ütle, et ma seda propageerin või soovitan, aga olenevalt inimesest siis siin, et kui see beebi on sust nii-öelda väljas ja sa oled pärast sünnitanud, siis minu arvates selle süsteemse imendamise puhul sa ei saa kuidagi seda last nii palju kahjustada toopilise peale kandva retinoidiga. Aga kuidas sa arsti seisukorrast, et kas sa määrad seda imetavale emale või pigem mitte, et mis sina arvad sellest? Ja ma olen tegelikult täiesti nõus sellega, mis sa just ütlesid ja ma ütlen ka sama, et ma kindlasti seda ei propageeri, et kui on võimalik, kui ei ole asi nii tõsine, siis me üritame ju kasutada selliseid natuke võib-olla turvalisemaid preparaate. Samas tõesti jälle väga palju oleneb, et kui palju ka näiteks imetamine on üks ju lai mõiste, et minul näiteks oli nii, et laps sai mõlemat, et ta sai nii rinnapiima asendajat kui ka siis rinnapiima päevas. Et kui juba see imetamise võib-olla kordade arv ei ole see, et ta saabki nagu ainult rinda, küsimus on ka see, eks ju, et kui me seda peale määrime ja see imendab mulle süsteemselt, siis eraldi küsimus on see, kui palju see eritub rinnapiimas, eks ju. Et ma usun, et sihukeste leebete peale määritavate preparaatidega see tõesti siin rinnapiima imendumine ei ole nii suur, et me peaks kartma, aga alati tasub koos patsiendiga ikkagi kõik nagu asjad läbi kaaluda, kõik läbi rääkida, et oleks selline informeeritud otsus mõlemalt poolt, et me ei saa 100% väita, et kõik on nagu täiesti turvaline, see on ka põhjus, miks sina ka ütlesid, et sa ei propageeri seda, aga kui on ikkagi väga suur probleem, patsient on näiteks esteetiliselt nii häiritud sellest, et see mõjutab juba ta meeleolu, tal tekib võib-olla enesekindlusprobleemid, võib-olla isegi kuni depressioonini välja, näiteks, eks ju, et me kõik kogeme oma nii-öelda raskusi pisut erinevalt, siis tõesti see on variant, mida kaaluda. Ja sellega mul tuli see meelde, et me räägime sellest raseduse imetamise aegsest nahahooldusest, aga siin ma tahaks südamele panna seda, et see on selles mõttes teadmiste suurendamiseks, info jagamiseks, aga me ei räägi siin, ütleme niimoodi, spetsiifilistest ravivõimalustest või et nii on õige ja seda tuleks teha ja nii peab arst määrama, vaid inimene ikkagi, iga rase on erinev, iga raseda tervislik seisund on erinev, tervise ajalugu on erinev, nahad on erinevad, et siin on ikkagi kõige tähtsam see, et me anname selle üldise info, aga tähtis on minna siis kas siis nahaõe või nahaarsti vastuvõtule, et saada see täpsem kava enda nahale, mis sobib. Just, täiesti nõus. Ma natukene nüüd tõmbame veel kiiremaks, toome sisse aseliinhappe, mis ma ütleks tegelikult nüüd, et kui retinoidid olid see kuldne standard nahahoolduses, siis ma ütleks, et aseliinhappe on kuldne standard raseduse ja imetamise aegses nahahoolduses.
Ja täpselt, et aseleinhappel on palju häid omadusi, et on kergelt põletikuvastane, samas ta ka hüperpigmentatsiooni osas võib aidata. Umbes 4% aseleinhappest, mis me siis toopiliselt või paikselt nahale määrime, imendub süsteemselt. Ehk siis kui me rääkisime ennem seal kuni 25% imendumisest, siis see 4% on võrdlemisi tagasihoidlik. Ja muidugi jälle pean arstina ütlema, et puuduvad väga ulatuslikud turvalisusuuringud inimestel, aga loommudelites ei ole mingisuguseid probleeme olnud. Ehk siis sellepärast me võime väita, et see on pigem turvaline ikkagi raseduse ajal kasutada ja olen ka ise määranud oma patsientidele, kellel on ikkagi olnud seda tarvis. Just. Ja seda on just, et seda on nii retseptiga saadaval kui siis ka tegelikult käsimüügis. Eestis ei ole käsimüügis küll väga suur valik, aga on täitsa olemas ja saab ka välismaalt tellida. Paneme ruttu C-vitamiini, mis tegelikult ma arvan ka rasedatele, et C-vitamiini seerum võib osutuda üheks leebemaks ja samas heaks variandiks. Mis sa arvad? Ja, olen nõus. Lihtsalt siin jälle rõhutan seda, et kui keegi ka siin kahtleb jälle selles päikesekaitse olulisuses, siis C-vitamiin kindlasti käib koos päikesekaitsega, et hommikul siis üks alla ja teine peale, et vältida siis mingisuguseid ebasoovitavaid näiteks pigmendi muutusi, mis raseduse ajal nii ehk naa võivad olla siis nii-öelda suurema riskiga, et need tekivad, et kindlasti vabalt võib, lihtsalt tasub kaitsta ennast päikse eest ka. Absoluutselt. Ja mis ma tahtsin veel sisse tuua, mida ka mul tuli meelde, et palju küsitakse, on ise pruunistavad tooted. Ja kardetakse natukene neid. Minu arvates selles mõttes ma olen sellest teinud ka pikema postituse. Minu arvates täiesti okei. Soovitan rasedatele pigem peale määritavaid kreemi variandis, et vältida pigem aerosoole. Kuidas sinul, kas küsitakse palju just rasedat? Küsitakse mõnevõrra, aga mitte nagu super palju, et õnneks on ka võib-olla neid, miks ma ütlen õnneks neid naisi, sellepärast, et see loomulikkus ei ole ka nagu patuasi. Et muidugi, kui see paneb sind tundma ennast enesekindlamalt ja tunned ennast oma nahas paremini, siis absoluutselt, miks mitte palju parem kui kirjeldamatult parem kui solaarium või päevitamine. Aga mul on nagu pigem järjest rohkem tulnud neid toredaid patsiente sattunud vist minu juurde, kes tegelikult seda loomulikkust nagu kuidagi hindavad või eriti veel nagu raseduse ajal. See oma keha aktsepteerimine ja see maagia, mis selle rasedusega kaasas käib, et see kuidagi järjest rohkem mulle tundub, et on tõusutrendis, mis minu meelest on väga tervitatav nähtus. Just, ma selles mõttes olen täiesti nõus. Nii, kas sul toimeainetes midagi tuleb veel mõelda klientidele? Tegelikult tuleb, et kui me räägime sellest pigmendi küsimust, et ma korraks mainiks ära siin diamidooli, et me ei ole seda tegelikult veel siin käsitlenud, aga et üleüldse, kui meil tekib melasm, on see siis raseduse ajal või siis sünnitusjärgses perioodis või siis jääbki see meid elu jooksul niimoodi laineliselt vahepeal kimputama, et siis peab nagu mõistma, et raviviise on mitmeid, on retseptiravi, on protseduure, aga see ravi on nii nagu akne puhulgi, ma armastan öelda, pigem maraton kui sprint. Et tuleb vaim panna valmis selleks, et kui me tahame näha tulemusi, selleks peab ka tegelikult olema valmis ise sinna alla panema aega ja nagu panustama. Aga diamidool siis teadaolevalt praegu on raseduse ja imetamise ajal turvaline kasutada. Näiteks Eucerinil on siis antipigmentsari, kus siis meil Eestis tänast diamidooli niimoodi kättesaadaval on, seda saab siis ilma retseptita apteegist. Et katsetada täiesti võib, nõuab lihtsalt tõesti pigem niisugust pikaajalist püsivat kasutamist ja ei ole päris nii, et nii nüüd sul tekkis melasm, me ei saa kasutada retinoide, me ei saa kasutada hüdrokinooni, mida Eestis ei ole, eks ju, müügiloaga, et mis me siis üldse teeme, et me ei saa mingit protseduure teha, et siis midagi ikka on, et alati nagu leiab ja kui on endal kahtlus, siis pigem tasubki minna nahaõe juurde või siis kas või nahaarsti juurde ja natuke nagu küsida selle kohta, et kui see mure teeb sind väga, väga kurvaks, siis lahendusi ikka leiab. Ja mul täiesti läks see diamidool meelest ära, kuigi ma alles tegin selle kohta postituse, ma olen sinuga täiesti nõus ja siin ma võib-olla ütleks ka, et mida ma tahan klientidele hästi palju sisestada on see, et võib-olla vahel küsitaksegi või arvatakse, et arst peab määrama mingi retseptiravi, see on tugevam, see on tõhusam või teeme mingi protseduuri, sest need käsimüügitooted on nii leebed, seal on mingi väike protsent peal, et need niikuinii ei tööta. Siis tegelikult selle ma lükkan küll ümber,
diamidooliga, samamoodi teiste toimeainetega, niacinamiid ka tegelikult täpselt, just. Need on sellised toimeained, mille protsent ei pea olema üldse kõrge ja nad toimivad hästi, kui sa kasutad neid regulaarselt ja selles pikka aega, et seda ei tohiks kindlasti alahinnata. Just, ja kui me räägime niacinamidist, siis põletikuvastane toime on tal tegelikult ka olemas, põletikujärgse pigmendi vastu kasutatakse teda ka, et tegelikult kui on sellised leebemad nahamured, siis seda ongi raseduse ajal väga okei kasutada niimoodi püsivalt. Just, et see on tähtis. Nii, vaatame korra, kui sul on mingeid mõtteid tekkinud, tahad ise lisada, siis sa võid seda jooksvalt teha. Ma korra vaatan, küsimusi meil ei ole huvitaval kombel. Ma muidugi võtsin kõik need teemad, mis mul on küsimuste boksis varem küsitud, et võib-olla me oleme nii ilusti nendest üle sõitnud. Aga võib-olla siis veel lõpetuseks kiiruga imetamisest ja nibunahast, mis võib ka probleemiks osutuda. Et kas sinu juurde pöördub naisi selle murega? Minu juurde ausalt öeldes ei ole pöördunud konkreetselt imetamisega seotud nibunaha probleemidega, on muul eluetapil olnud seal probleeme, et näiteks kui on olnud mingid rõngastamist ja seal mingi sekundaarne infektsioon, aga imetamisega seoses ma usun, et meil on lihtsalt imetoredad imetamisnõustajad võib-olla, kellelt äkki sagedamini küsitakse ja ämmaemandad, et selles mõttes müts maha nende ees, et nad teevad väga tänuväärset tööd ja võib-olla kohe alguses siis pikingi siia oma kogemusega sisse ja ütlen, et kindlasti julgustan minema imetamisnõustaja juurde, et nibunaha kaitseks tegelikult või üldse see, et näiteks ei tekiks lõhesid või mingit valulikkust, et see õige imetamise asend on väga-väga oluline ja see küll tundub nagu maailma kõige loomulikum asi, et mul on see beebi ja nüüd ma annan talle süüa, aga tegelikult see on nii palju mingit nippe ja trikke, mida eriti, kui sa oled esmakordne lapsevanem ja sul veel ei ole kogemust ja sa võib-olla ei usalda ennast ka nii palju, et tegelikult tasub ikkagi spetsialistiga need asjad läbi arutada, see võib väga palju ennetada igasuguste murede teket, et me ei peagi jõudma sinna veritsevate fissuuridega nibudeni enne, kui me tegelikult saame võib-olla seda kõike ennetada. Mis nibunahaga juhtub raseduse ajal üldiselt on see, et see areool tavaliselt raseduse ajal juba läheb suuremaks, pigment muutub, läheb natuke selliseks pruunikamaks, tumedamaks, et need on kõik normaalsed sellised füsioloogilised muutused. Imetamise ajal on küll see, et nahase kaitsebarjäär, eks ju, see rinnanibunahk on üsna suure nii-öelda koormuse all, siis mitu korda päevas esialgu kui ka 2 tunni tagant laps ju rinnal käib, et tegelikult on see nii suure koormuse ajal pidevalt, võib tekkida ketendus, võivad tekkida fissuurid, võib tekkida sinna, kui juba on fissuurid ehk nahabarjäär on katki, sinna võib lisanduda mõni mikroob, võib tekkida siis sekundaarne infitseerumine, võivad tekkida isegi villid, nii nagu lapsukestel vahepeal on täitsa kahjutud imetamisest, tekivad villid kuskil suulimas, kes nii võivad ka nibude peal olla, et neid muresid võib olla ja miks on see pole oluline see, et kui me ikkagi tahame kogu aeg imetada, siis see, kui meil on kuskilt valus või paha, siis see loob nagu endale sellise väikese psühholoogilise takistuse juba, et mul on valus, et ma tõmban juba eos pingesse ja siis võib see asi minna lumepallina veerema, ehk sealt võivad tekkida juba uued mured lapse toitmise ja kaaluiibe ja kõige muuga seoses. Et jällegi, kui on mure, julgelt pöörduda imetamisnõustaja juurde, nad teevad Eestis imetabast tööd. Aga kuidas siis nagu ise saab kaitsta, et jälle kindlasti seda naha kaitsebarjääri seal taastada. Lanoliin on üks kõige võib-olla tuntumaid selliseid vahendeid ja omast kogemusest väga soovitan kasutada sellist lanoliini. On teatud tüüpi lanoliini tooted, mida pead maha pesema ja sellised, mida ei pea pesema. Alguses on sul kõike nii palju selle beebiga ja kõik on uus, et pigem vali endale nii-öelda mugavam variant, mida siis ei pea ilmtingimata maha pesema. Siis on sellised kompressid olemas, mida külmkapis hoida, mis on näiteks pantenooliga rahustavad seda nahka. Ja kui sa käid pesemas noore emana, sul on kindlasti pigem kiire, sa pigem käid ruttu seal pesus ära, et siis väga kõvasti seda nahka sealt ei hõõru ja kindlasti väga aluselisi, ehk siis seebi baasil tooteid ei kasuta, sest et see taaskord seda naha kaitsebarjääri veelgi kahjustab. Kas sa soovitad ka aquaphori kasutada või oled sa lugenud selle kohta? Ma ütlen ausalt, et ma ise ei ole seda just selle mõttega, et kas seda tohib nahale jätta imetades. Tead, ma ütlen ka, et ma jään siin vastuse võlgu, et kui meil on mõni tore Utserini esindaja siin näiteks täna veel kuulamas või oskab keegi nagu just selle poole pealt kohe niimoodi sõna sekka öelda, oleks praegu väga mõnus. Aga
kui on kahtlus, siis pese maha, aga ma arvan, Aquaphor ise oma toimeainete ja koostise mõttes on tegelikult selle kaitsebarjääri toetamiseks väga hea. Et noh, sa võid ju selle siis maha pesta, kui see ei ole kindel, aga kasutamiseks sobib küll väga hästi. Okei. Nii, aga kuidas me selle kõik kokku võtame? Ma arvan, et me käisime tegelikult väga hästi need teemad kõik üle. Ma arvan, et me saime naisi rahustada, rasedaid rahustada, et minu arvates on nii palju seda hirmu külvamist ja seda teadmatust, et mida me siis kasutame ja mida mitte on ja et tahad sa veel midagi lisada? Jah, võib-olla selles mõttes, et see on, et isegi kui on näiteks mõni mure, tervisemure, nahamure, siis tegelikult see aeg, raseduse aeg on pigem üürike elu mõttes. Et nagu beebiga öeldakse, et kui on raske tööd, siis need on pikad, aga aastad on lühikesed, et pigem naudi seda, pigem ole uhke selle üle, just nagu lapseootel naistele, et milleks su keha on võimeline, uue elu loomine on suur töö. Üks armas naistearst kunagi võrdles seda, nagu sa jookseksid peaaegu iga päev või iga nädal maratoni, et su kehas toimuvad väga suured ümberkorraldused, et see on väga võimas ja kui ka on mingid mured, siis suur osa neist muredest võivad aja jooksul, noh näiteks, eks ju, akna ägenemine, et kui ühel hetkel need hormoonid jälle paika loksuvad, siis see võib minna ju paremaks ja sa ei ole kunagi nagu päris ilma abita, et meil on küll tooted, jah, mida me kindlasti ei kasuta, aga alati me leiame lahenduse ja kui sul on mured ja küsimused, siis pöördu spetsialisti juurde ja koos arutades leitakse kindlasti sulle sobiv lahendus. Just, mul on raske siia midagi veel lisada, sa võtsid selle nii ilusti kokku, et täpselt ongi see, et neid ravivõimalusi on, et rasedad võivad siis julgelt pöörduda spetsialistide poole. Kaisa, suur aitäh sulle. Mul on nii hea meel, et sa nõustusid seda vestlust vastu võtma ja ma arvan, et ma võtan selle teemaga kokku ja meil tuleb küsimuste boks, et vaatame, kas inimestel tekib mingeid küsimusi. Võib-olla me teeme veel taolisi videosid, et selles mõttes, et inimesi harida. Jaa, suure rõõmuga. Just. Aga nüüd on meil täpselt sellised, meie mõlemad põnnid on tõbised, et siis täna me siinkohal lõpetame ja täname kõiki kuulajaid ja ma jätan sellega salvestuseks siis pärast, et inimesed peavad vaadata. Aga jällegi, Kaisa, suur aitäh sulle ja ütleme siis kõigile siit ilusat päeva jätku ja head nädalavahetust. Ja püsige terved! Okay.